Sa nama je legendarni Uča Jovičić, koji će nam i objasniti jednu vrlo posebnu stvar na spomeniku kneza Sime Markovića. Inače, on godinama i decenijama se bori da ovo mesto dobije značaj koji treba, a to je da ima značaj koji nekad Jajce imalo, znači kao glavno mesto i glavni praznik Vaskrsa Srbije. I evo, Uče, kažete nam, evo, pročitajte prvo ovaj sam. Srbija sebe smatra kao nezavisnu državu, nikakva Danka ne pristaje dati, niti će dizati oružje na svoje saveznike, knez Sima Marković. To je stvarno muzej Srbije. Evo, i kažete nam o čemu se tu radi? To su svim jednostavno. Kojim povodom je to knez Sima Marković izjavio, kao ministar ondašnje vlade? Prvo, posle podizanja ustanka u Srbiji, kada je formirana srpska vlada, kad je počela da funkcioniše sve to i kada je bilo sve pred preispitivanjem u Turskoj, to je bilo jedan rat prvo protiv Janičara. Turci i Rusi su zaratili, bilo je i Napoleon je pripremao rat na Rusiju, 1807. godine ulozi predsjednika Skupštine ustaničke Srbije, kada su Turci tražili da Srbi 20.000 svojih vojnika pošalju na front protiv Rusije i da će dobiti potpuno autonomiju. Znači, autonomiju, to je bila san svakog Srbina te ustaničke Srbije. Knez Sima je rezko odgovorio da Srbija to nikad neće učiniti, da ratuje protiv Rusije. I mislim da je to... Evo, to je jedna velika istorijska stvar, a s druge strane je i uzvraćeno lepim time što je Srbija, što je Rusija stvarno se potrudila i u više napada Turske je odolevano. Dobro, istini za volju 1913. je tragična, ali opet je već 1915. u Berlinskom kongresu, to se često zapostavlja stvar. Svi samo kažu Miloš Obrenović, ali Miloš Obrenović je pokrenuo po nekim dokumentima ustanak na nagovor Rusije, jer je u tom trenutku bilo zasedanje Berlinskog kongresa, gde Rusija kao pobednica bila vrlo uticajna. I Miloš Obrenović, kada je postao rusofil, on je dobio hatišeri. Je li tako? S obrtanjem zastava. Vrlo često se u istoriji, istoričari to na svoj način, smatra se da je Bukureštanski mirovnim ugovorom 1812. Srbija u suštini izgubila sve što je imala, što je pobedila u Prvom svjetskom ustanku. Međutim, 6. tačka tog ugovora je govorila sasvim jasno mnoge stvari o autonomiji Srbije, naravno vraćanje gradova, to je što je bio poraz. I to sve je bilo osuđeno da je Karađorđe propao zbog toga. Međutim, Hati Šerif je samo realizacija toga ugovora proglašeno velikom pobedom. Kao što mi treba se držimo Kumanovskog mirovnog sporazuma, koji na prvi pogled izgleda potpuni poraz, ali tamo se kaže da je Srbija nezavisna, da je Kosovo deo Srbije. I da ima svoju teritoriju. I što bi se rekli, ja to uvijek volim da kažem, nisu dovoljno pobedili da bi mogli da to, jer da su pobedili dovoljno, onda ne bi bilo sporazum, jel tako, nego bi bila kapitulacija. Tako da treba da budemo inspirisani našom istorijom, a pravi čovjek koji to već decenijama radi je naš Uča Jovičić. I da kažemo i to da ovaj muzej je sada i ova zgrada ima elemente i muzeja sa svojim postavkama. Evo se ujedno zahvalimo na pomoći oko, to je nije pomoć, bila saradnja, zajednički projekat jedne izložbe sjajne o Jevrejima, kako su Bugari i Danci spasavali Jevreje. Inače, da prenesem poruku ambasadora Izraela, koji se veoma zahvalio, tad nije mogao da dođe i želeo bi da se nastavi to izlaganje i da, evo, ova sveta zgrada koja je bila inspiracija u ovaj ustanak je i država Srbija je tada bila inspiracija i drugim narodima Balkana, pa i Jevrejima, da i oni povedu antikolonijalnu borbu protiv svojih kolonija i zato ima osnova da ova zgrada prerasta kao što jeste, ne samo u muzej i aktivnost srpske dijaspore, nego dijaspora sveta, jer su sve dijaspore u suštini građani drugog reda gde žive, a često i u svojim maticama, a ovo je jedan kutak koji uz pomoć Uče i predsjednica opštine i ljudi odavde imao razumevanja za ove aktivnosti. Nam je drago da se dijaspora u to i formalno uključila, a objektivno treba nam još dosta poslova u sistemu. Da uverimo ljude u ispravnost naše volje i potrebe da ovo bude u suštini i da bude svetski centar, jeste. I mi se nadamo da će do 2015. je li tako, znači 3 godine imamo, da se i ovaj deo
obnovi. To se kongres dijaspora može napraviti na drugom mestu, sigurno možda i povoljnijim uslovima, ali ovdje je mesto da je stvarno državnost Srbije. To je suština, treba spojiti te dve stvari. To je istorijsko mesto, jest. Ako ništa, Srbi su tu, bar treba da budu jedinstveni. Baš to. Pa i oni praistorijski Srbi, 5000 godina pre nove ere, su bili i ovdje na ovom području. Eto, hvala puno.